Croeso i Ysgol Eblwn. Roedd rhaid marcio'r um, dyddiad 150 o flynyddoedd ers i'r Cymry gyntaf cyrraedd, a'r ffaith bod y Gymraeg yn dal yma. Yma yn Nhrevelin, uh, wnaeth y Gymdeithas Gymraeg gytuno i werthu uh, rhan o'i eiddo nhw ac uh, i fuddsoddi'r arian yma uh, mewn ysgol. Mae yna bosibilrwydd o adeiladu neuadd chwaraeon, neuadd chwaraeon bach, neuadd, fasa'n gallu bod yn gartre i, i Eisteddfod Trefynwy. Y gobaith ydy gorffen yr ystafelloedd dosbarth fel fydd 'na le i blant rhwng tair ac 11 oed. Bydden nhw'n cael eu holl ysgol, o'r ysgol feithrin i'r ysgol gynradd, yn yr adeilad. Mae gynnon ni athrawon sydd yn dysgu drwy gyfrwng y Sbaeneg ac ar y cyd efo nhw mae yym athrawon neu cynorthwyon iaith yym ac maen nhw efo nhw drwy'r amser. Bydd angen rhywun efo arbenigedd cynradd i ddod at ni o Gymru i weithio efo ni i i ddod ag arfer gorau Cymru aton ni.